Bono thangwi nugwi kha ekdom bokhorok pharijak, ekdom yang mojigi nokhorjak. Mojigi mane bomtong? Bomtong nokhorjak, hwnkhe yakrok rajak, phikungrok sukakjak, ekdom chakorok bai sukkana, mokolo nokhorjak, ekdom totarok rajak, phikungo ekdom surjak mang bini yak jotono rajak mang. Yago koita rok bo mai khe rajak, tamai rajak? Abo rakhana da rok bai chakorok bai nakhana kotor kotor khe ekdom rajak. Koita? Tongo soi satta rajak tongo, hwnkhe totaro rajak tongo. Totara hwnkhe bomtwi bomtwi jaga rajak? Abo amtwi jaga rakha, abo chaku bai rakhana. Pura o hama bwlam pura chojak da? Chojak abo raisika hama bwlam. Hwnkhe bokhorok ekdom bokhorok kese kese kaisika mokol nokhorjak. Ke mokol nokhorjak abo. Mokol pharijak? Mokol phari o, bokhorok talka ekdom kese kese wngjak yang ukulok bari machakha yang twi bomtong nokhorjak. Yang kwlaijak nugwi thangwi thangwi ang. Phikungo wngkha, phikungo suplajak mani khe bomtwi bomtwi jaga? Phikungo ekdom jokhon sara phikungo ekdom sukakjak mang. Koita rok na? Tongo oro 8 10ta rok wngmani sukakjak mang phikungo. Bwswk kotor kotor khe? Bwlam kotor kotor mang sukakjak. Acha. Kwbangma. Tei bo jaga, bo jaga? Phikung tongo, khichlango tongo. Yakrok abo sukakjak mang. Bini yak rogo khajak mari rok, yakung rogo khajak mari rok, tei kunu tam tam norok tam tam naisika notice khaikha? Yakrok to abo khajak mane romani mari rok. Sijak abo yakrok bai rok abo khoroksa rok wngya na, borok dol kwbang khe bono romwi abo khlai khe na ma tong tang. Bo je bwtharnai abo saichung bo khe na. Dol kwbang khe rak rok romwi abo chakorok surwi rok ekdom khe ta abo. Bini dehero ri tam tam tong? Bini dehero tongmani kaisa kamchwlwi tongo, wngkha suit kaisa. A kwthwi manphuru? Kwthwi manphuru. Tei tei tong bini? Juta tongo. Juta bo kanrijak. Bini deherni manwi rok kwmajak da aphuru? Aphuru kunu bini sago kunu phano kwrwi. Mala tala rok, mala rok gori kwrwi. Gori rang kwrwi tang kaisa rok. Simi oro wngko simi kanjak dwkhwi ni wngko. Obo noksi kuna rok khamani dwkhwi ta aswkno. Bai norok o nok ni bono thangphuru rang rok, hwnkhe mobile rok, podre pod juta rok kainwi thangna bwle na? Juta. Tam tam kwmajak bono kwthwi manphuru? Bono kunu maya sudo ri bai juta hwnkhe suit simi kanjak mangta. Bini deherni kunu phano da kwmakha? Bini deherni hi kwman wngya. Bo mobile rok twlang thangjak da? Mobile to.